So this is the time, go and get this water, this Red Sea water. Go and get it, because this one you use to bath your children. You're going to now use it for all your children. You're going to use it for even your, you are sick. You're going to use it for bath. You put it in the water that you want to bath, mix it. Your life will never ever remain the same. I want to tell you that the hour has come once again. Your life will never ever remain the same. There are things that the angels of God is going to guide you for you to now cross with your spiritual father. Like I shown you, we have different kind of waters. This is called the Red Sea water. We have this one. We also have the other one that we use to cross. So if you don't have this one, you must have the other one, so that the crossover, it will be wonderful, because you need to cross with your spiritual father. When you are crossing with the spiritual father, then the blessings of God that are going to cross with you, it will be so marvelous. It will be so wonderful, because you need to cross with your spiritual father, because God have sent. So before we go cut, make I dey bring other videos wey I go use. So no be today this man start this thing. So before pool of Bethesda water come, dem don already first get Red Sea water. This particular video, him post am 2019, December 31st. So that people wey wan cross over to 2020 go buy the Red Sea water. Now make I come burst here, see the irony of life. Immediately after they buy the water, they cross over, God come shock the world, pew, with COVID-19. So people wey cross over, cross over to COVID-19. And during COVID-19, I no hear where they talk say, "Okay, come with my Red Sea water, I will spray you, COVID will vanish." Nobody know wetin dey happen. Everybody locked down. Even himself no open him church. Nobody. So before pool of Bethesda, they don get Red Sea water. What is even good about Red Sea, first of all? Red Sea no be there the Egyptian kpai. No be there God take do a lot of experiments, a lot of bad, bad experiments. And people bought these things that if you spray it on your children, their body will be well. If they are sick, it's going to cure sickness. If they are... Ah, hey, who carry Africa reach here? Red Sea water. Where you see the Red Sea? They can't even put, I don't know what they put inside the water and make the water red. Since 2019. Once the man don take for this business, since 2019. Anyways, we go see for court. So for the people wey dey think say they don withdraw case, case have not been withdrawn. Eh? Case have not been withdrawn. We still dey go court. My lawyer never call me say, "Ah, they don pull out case o." Nobody. Eh? Nobody. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, wahala be like bicycle. The Very Dark Man don deal with Omotofunfun Mercy Land. The Very Dark Man don deal with am no be small. Now he say wan withdraw the case. You never see anything because you know say the Very Dark Man go win you. Eh? Una go just go carry different things come out. E go bring key come out, bunch of keys, say na God bring am from heaven. Then now water, different different things na dem dey sell. And dem go come out come dey do say dem no dey sell the things. Eh? Very Dark Man, na God send that man come. Una no go know wetin una get now. Una think say if una arrest am, e no go, e go come give up. Eh? And this man, e dey always dey use money dey bribe them. If you see say dem wan start to dey attack am, na so e do for brother Mike. E come go use money bribe that one, that one now come calm down. E still get one girl wey dey do vlog at that time. Na so e still go use money take put that one. That one now no dey talk again for a matter. My people, no be small thing. Wahala be like bicycle. The Very Dark Man no go leave you alone. You never know the Very Dark Man. You think say Very Dark Man go leave you. E come out now dey talk about how e take get money, how e take rich, how e take get money. No be when you start to dey do your church, now you get money. Now you get money now. My people, no be small thing. Wahala be like bicycle o. The Very Dark Man dey deal with am no be small. Many people get interest for the case. Even one lawyer say he go work for Very Dark Man for free because enough is enough for them. Really, they go build church, school. Their member no go fit go the school. Different things. Okay, this same Mercy Land now. Yeah, if celebrity dey sick, instead when e go give help them, deliver them. Since you say you dey do deliver, e go come give them money. Why you no dey deliver them? Make we dey see the one wey you dey deliver. At the end, they will sick by. So what is the need? of you giving them money, because you know say So this is the time, go and get this water, this Red Sea water. You go and get it, because this one you use to bath your children. You're going to now use it for all your children. You're going to use it for even your, you are sick. You're going to use it for bath. You put it in the water that you want to bath, mix it. Your life will never ever remain the same. I want to tell you that the hour has come once again. Your life will never ever remain the same. There are things that the angels of God is going to guide you for you to now cross with your spiritual father. Like I shown you, we have different kind of waters. This is called the Red Sea water. We have this one. We also have the other one that we use to cross. So if you don't have this one, you must have the other one, so that the crossover, it will be wonderful, because you need to cross with your spiritual father. When you are crossing with the spiritual father, then the blessings of God that are going to cross with you, it will be so marvelous. It will be so wonderful, because you need to cross with your spiritual father, because God have sent. So before we go cut, make I dey bring other videos wey I go use. So no be today this man start this thing. So before pool of Bethesda water come, they don already first get Red Sea water. This particular video, him post am 2019, December 31st. So that people wey wan cross over to 2020 go buy the Red Sea water. Now make I come burst here, see the irony of life. Immediately after they buy the water, they cross over, God come shock the world, pew, with COVID-19. So people wey cross over, cross over to COVID-19. And during COVID-19, I no hear where they talk say, "Okay, come with my Red Sea water, I will spray you, COVID will vanish." Nobody know wetin dey happen. Everybody locked down. Even himself no open him church. Nobody. So before pool of Bethesda, they don get Red Sea water. What is even good about Red Sea, first of all? Red Sea no be there the Egyptian kpai. No be there God take do a lot of experiments, a lot of bad, bad experiments. And people bought these things. That if you spray it on your children, their body will be well. If they are sick, it's going to cure sickness. If they are... Ah, hey, who carry Africa reach here? Red Sea water. Where you see the Red Sea? They can't even put, I don't know wetin they put inside the water, make the water red. Since 2019. Most guy man don take for this business. Since 2019. Anyways, we go see for court. So for the people wey dey think say they don withdraw case, case have not been withdrawn. Eh? Case have not been withdrawn. We still dey go court. My lawyer never call me say, "Ah, they don pull out case o." Nobody. Eh? Nobody. And even if they pull out the case, I am sick. I am depressed. The whole thing have made me depressed. 1 billion naira for asking the right question is crazy. Coming from a pastor, you no gree leave something for God. The guy thought vengeance is of the Lord. Na only you wan talk say you get NAFDAC for miracle soap. I say, which ingredient they take make am? Problem, boss. Na knack me. Una must come court o. Wey una, all of una, you carry all those your sons. Wetin be that other one name? Gideon Isa, wetin go there? Carry yourself. If I no see you for court that day, anywhere wey I see you go do frog jump. Una pack una self come court so that all of you will learn. And people will learn the hard way. Una come. Come o. Don't play. Red Sea.